Ano ba yun? Makahingal ka ng malalim. Ang hirap patulugin, hirap gisingin. Uy, nakakainis talaga. So, ayan guys, sasakatan niya ni amo. So, awn pa yadtu pa, oh. Kaya gimana? Na bang tu si Camille, lawi eh. Ulan, paasik buhi in the blue. Hello, hello, good morning, mga ka-triple. Ayan, naghalungkat aku sin mga badju' ku panlamig. So, ayan, kinuha ku ha mga maleta. So, makakapal. Ang banus ku na badju' pa. Pero pag sa Pilipinas, di' man na ito masusuot. Kasi mamatay ka sin pasu' bang didtu. Sana bang di' kailangan tayo kuwan. So, ayan na. So, magsaysay pa aku. Ayan. Kailangan ku marakmul in panamung kasi mahagut. Ano yun? Lalamigin talaga aku. Kailangan ku makapal. So, mga tatu-tatung damit na papagbangkat-bangkatun ku ha baran ku. So, ayan guys, magligpit muna aku. May I choose two cookies? Oh, yeah. Oh, yeah, cookie. May I choose two cookie dough? Oh, yeah. Ayan, di' ku na kaingatan mangarap pagkain in manga bata' ini. Naglibut-libut na hadja ini. Harap mu pagkain mu tu. Biya' makaya' kuwan in manga bata' ini. Sa hambuuk na, di' pa magpisuk, awn pa class nila. Samsumi! Good morning, good morning, manga ka-triple. And assalamualaikum. Ayan, yari na isab kita ini mag-almusal. So, ini in pag-almusal namu'. Kung kakilahan niyu ini ngan niya, natur tatalum sa ini, manga rayang ku. Ha? Init na. Tapos, awn kita ini biyanban, bang tawag nila, manga kuwan, suman. Sa' bang katu' biyanban ba ini rayang. So, awn kita isab ini manga kuwan, squid. So, yan, pinirito. Awn da isab kita ini mangga. So, kain na with coffee. Matching, matching yan. Tingnan ku masarap, ah. Yummy. Unu ba na-observe mu dayn di? Aku na-observe ku manga kabataan dayn di. Unu, wayruun addat, wayruun respeto, amu pag-addatan nila bang kita ra kuman nani' nila. Misan mismu maas nila, biya' di' da sila mag-addat. Gunang gulang. Biya' wayruun kuwan, di ba? Biya' tu kuwan nila ri. Yadtu, duun na maglilinis in sipak, subay manga itum, biyaan man sila, kuwan ba? Mainggit. Mainggit, iban, di' mabaya' yung bang hinang nila, amu in hinang nila, di' sila maingat tumabang. Tapos, kuwan pa, malata ra isab. Pagka hi kuwan hi Sarah, di' maglata-lata, di ba? Nakita' mu siya. Pansin ku. Mabait siya. Yan, kasi awn kami kasamahan tu, itum, kuwan, Ethiopia.